Laengz zingh oc mbuo yietc zungv mienh muoz. Naaiv ih hnoi yaac taux naaiv Sapa hei naaiv. Mbuo lauh deix mv daaih taux naaiv jiex lorqc. Maaih deix caux mbuo janx gorngv norm baengc zingh laaix, liuz naaiv mv mingh haaix ndau. Liuz ih hnoi oc, ih hnoi daaih taux naaiv jiex Sapa hei daaih nziaauc. Naaiv gorngv norm baengc zingh tuix nzengc nyei nor. Ndau hei janx la'haaix deix naaiv daaih nziaauc camv gorx aqv. Maaih mienh maaih huoc, janx maaih huoc camv gorx aqv. Naaiv gorngv gengh nziex nor. Ih hnoi faaux jiex daaih nziaauc. Liuz hitv daaih yie saau ndau hei oc, mangc gaax ziouc mangc gaax maaih haaix nyungc nzueic oc. Yie mingh ziouc deix bun mienh muoz camv mangc oc. Liuz daaih taux ziangh hoc nyanc la'anc lorz yie mingh nyanc wuov janx nyei mbuonv oc. Mangc gaax nyanc gaax se ninh mbuo mbuonv se kuv fai mv kuv, yaauc se yaauc. Liuz naaiv hei se maaih dorngx nzueic camv nyei oc. Ndau haav bung naaiv, mbuo maaih Hàm Rồng, Hàm Rồng taux haav norm zorng aqv. Hiuv jiex wuov, taux norm zorng Hàm Rồng nyei naaiv. Liuz, wuov bung se ninh maaih ninh mbuo nyei cáp treo oc. Maaih tháp đá se yie mbuo jiex wuov bung. Maaih camv norm dorngx mingh nziaauc daaih la'nziaauc lorqc. Mv baac mbuo zuqc maiv deix nyaah zinh nor ninh sic mingh duqv taux oc. Maaih deix nyaah zinh nor sic mingh duqv taux. Hitv daaih yie saau ndau hei, jaax yie gih cie jiex mv maengc aqv lorqc. Zuqc baac mbuo maaih mienh, maaih mienh mbuo ndau wuov mbuo Iu-Mienh aqv, maaih huoc naaiv maengc aqv. Daaih yie gan jienv mingh mangc gaax. Mv dauh naaiv se yie mbuo buangh doic yiem ndau naaiv ninh hnangv maengc Muv Hungh oc. Muv Hungh mbuo Iu-Mienh. Hiuv maiv dorh jienv mbuo mienh muoz oc. Saau ndau guinh naaiv norm hei, naaiv norm biauv naaiv. Biauv naaiv hei. Mv deix camv naaiv oc, mv deix ndau ninh mbuo se, ih laaiv ninh mbuo maaih ndau orv nyei dorngx, maaih dungz orv, jai orv, ngongh orv, haaix nyungc orv yietc zungv buatc maaih nyei. Dungz orv mv deix camv naaiv jaic gorx loh, hnamv baac ndau nor nzamv deix naaiv, juqc orv oc, juqc orv. Guoqv se maaih jai naaiv, jai camv gorx loh. Haav kang dungz orv oc mienh muoz. Ndau naaiv ninh mbuo hnangv jai jaang jai janx. Mv baac deix yaac se ba'diev janx hnangv. Janx hnangv. Maaih mbiauz nyei oc. Mbiauz tiux oc. Guoqv se maaih mbiauz. Maaih mbiauz, maaih mienh maaih jaax camv gorx. Mv baac dauh daaih jangx mv bung oc. Mv bung naaiv jangx mbuo ziouc naaiv ninh mbuo se maaih lai, maaih orv oc. Maaih orv, maaih dungz orv, mbiauz, jai, haaix nyungc yaac buatc maaih. Taux mv kang naaiv ninh mbuo maaih ndau wuov ga'naaiv nyanc nyei. Maaih njuov oc. Maaih njuov la'haaix deix. Maaih njuov, maaih dorngc, maaih mbuonv naaiv. Deix ndie camv gorx loh. Camv nyei. Bánh này bao tiền một cái nhỉ? 3.000 à? Cái này á? Thôi, 3.000, 3.000 sang bên này ăn. 3.000 sang bên này ăn thôi. Dauh jangx gux maaih ga'jaaix. Mv maaih bun maaih 1000 nyei nor oc. Se njuov. Ôi, ăn con bánh rán ơi. Se njuov oc mienh muoz. Cái bao nhiêu tiền nhỉ cái này? Cái loại này. Bánh rán cho bọn trẻ con. Hôm nay nó không đi theo. 10.000 à chị? 10.000 à? Nor mienh muoz. Kuv jaax nyei njuov guaax. Lấy cho em. Tôi phải cầm dép không rơi. Bảo ơi. Mẹ kuv gorx oc mẹ. Mẹ chả tao. Ziex nyungc oc, naaiv mbuo mienh maaiz lai oc, fapv-ciu. Mv deix haaix nyungc deix? Naaiv zoux haaix nyungc ndie nyungc aqv? Mv benx hnamv oc. Nzauc nzeic mbuo ga'sie mun ndie oc, mienh muoz deix aqv, ga'sie maengc. Yie ganh norm dorc, yie ganh norm dorc. Meih yaac norm dorc dorh muoz. Ndau nyei muoz mbuo naaiv yiem norm dorc deic-bung. Dorc saeng. Mv nor oc, yie oix mingh saau naaiv jangx maaiz, yie nor njuov hengx jienv naaiv torv dorngx naaiv. Ziouc deix baav maaih yie nziaaux oc, mbuo mienh oc. Mienh camv gorx loh. Deix zungv mienh aqv. Haaix dauh mienh gorx waac? Tengx fuc. Yiem norm maanz oc. Maaih haaix nyungc nyei aqv? Laaic camv gorx loh, mbuo muoz. Mienh muoz daaih gaax yie mbuo nongh deix oc. Deix cơm lam nyei. Mienh muoz camv gau loh. Naaiv ih hnoi daaih naaiv, maaih mienh camv oc. Jiex haaix ndau buangh maaih mienh. Naaiv ih hnoi naaiv mbuo bieqc ndau ninh mbuo janx nyei hei. Bieqc ndau ga'naaiv maaih haaix nyungc fai oc. Naaiv kuaaiv kang se maaih mienh, bieqc liangv gorngv maaih mienh wuov, ziouc bun mienh muoz camv mangc wuov. Mbuo cuotv ndau diqv maengx mangc gaax wuov nyei mienh oc, mienh ndau diqv maengx maaih huoc. Ndau maaih mienh camv nyei wuov. Mbuo mienh lorqc. Naaiv mbuo nyei huoc. Mbuo maaih naaiv huoc nyei. Daaih naaiv oc. Naaiv haaix nyungc mbiec? Mbiec. Dauh muoz nyei huoc daaih naaiv oc, mienh muoz. Naaiv se, naaiv horpc bieqc mbiec baac. Naaiv nzimv faix. Mienh lorqc. Ziux deix wuov oc. Faaux ziux mienh muoz. Ziux nzueic gorx. Deix faaux ndoih oc. Yiem deix norm deic-bung ndau muoz mbuo. Mba'lekv oc. Zapc duqv faaux ndoih ndau naaiv nzueic nyei. Hnangv nor haih zapc duqv faaux ndoih ndau naaiv nzueic. Nzueic gorx oc, naaiv ziouc kuv mborqc. Faaux ziux hnangv nor maaih yietc jaan maiv siex. Jaaix deix nyei oc. Beiv yie jomc meih lorz nzormc mienh nyei maaih zaqc deix duqv mborqc. Mv zeiz gorx hov maah, yie faix gorx faix hov. Faaux ziux oc, maaih faaux ziux ganh naaiv faix maaih baeqc nyungc nyei. Maaih faaux ziux ganh naaiv faix maaih baeqc nyungc nyei. Faaux ziux ganh nziex maaih baeqc nyungc, faaux ziux yie biauv yaac zungv maaih nyei, haiz oix nongc biauv yaac maaih nyei. Deix faaux ndoih. Mv baac wuov daaih maaih huoc hnangv nor, nqox zungv jiex jienv daaih nyei fai? Hnangv mbuo daaih maaih huoc hnangv nor, nqox wuov mbuo gorngv jangc dorn naaiv zungv jiex jienv daaih nyei. Ih hnoi naaiv mbuo ganh daaih hnangv. O, mba'lekv oc, haiz ninh gorngv maaih mienh zuangx diuh măng tei nor, maiv dauh zuangx fai maaih? Maaih yaac ndau, mbatv saqv go oc. Maaih fai mv maaih, wuov ninh gorngv măng tei nor wuov. Măng tei nor. Jaax-zei waac heuc măng tei nor, buatc bung maaih mienh zuangx aqv. Hnangv hoqc zuangx nyei. Yiem ປາສາດ daaih nor go maaih faah ziu nyei aqv. Mbuo maaih wuov oc. Jiex ndau saau dangh. Mv deix se maaih guaa, maaih camv aqv oc. Naaiv meih nyei guaa. Naaiv mienh fai janx mv dauh? Naaiv meih nyei guaa, meih nyei hueic naaiv. Da'naaiv guaa haaix nor maaih nyei aqv? Laangh hemx mv buatc guaa lov mbuo mienh muoz. Haaix nor maaih nyei aqv? Haaix nor maaih, maaih huoc da'naaiv fatv naaiv mborqc. Haaix nor maaih, maaih yietc norm fai maaih ei wuov, yietc jaan wuov ziex nyei aqv? Yie nor jaaix nyei aqv. Nor duqv ziex jaan nyei. Maaih huoc da'naaiv fatv naaiv mborqc. Mienh jiex mienh maaih zaang deix oc, yie paaic norm nyaanh gaax kuv kuv orqc. Orqc, nziang maah. Nziang zuqc. Nziang ni, meih nyei nziang ni. Yie maaih huoc maiv nziang nyei. Zorqv nziang gaax, nziang norm nzuih nyei mangc gaax. Naaiv ninh guai naaiv oc mienh muoz. Guai jiex bieqc oc, ndau maaih camv aqv. Nziang norm gaax. Nziang norm. 10 cin yietc jaa aqv. Bun jienv nziang dangv huaav mbuo dauh mienh oc, maaiz camv ni, maiv nziang ni. Daamv laangh maiv ziex orqc. Maiv ziex nor? Daamv laangh, daamv mingh orqc. Maiv haih naaiv paaix nyanc aqv. Paaix nyanc lov. Maaih huoc zuqc maaih jienv nzuqc mborqc, maaih guaa nyei. Mienh muoz, da'naaiv yie paaix naaiv guaa, yie maaiz norm daaih paaix nyanc gaax. Se hnangv biauv mbuo ganh nyei fai hnangv orqc. Mv dangh naaiv yiem yie mbuo deic-bung maaih guaa, yiem mbuo naaiv deic-bung yaac maaih guaa orqc. Maiv paaix maah, yie oix ziux fim maah, yie ziux video. Yie haaix ndau mienh nyei? Mbatc Kuaang. Mbatc Kuaang. Haaix norm zungv duqv hnangv maah? Norm nzengc gauh kuv baac. Mangc gaax nor mbuo nyei ndau dorh muonh nyei guaa yiem Mbatc Kuaang orqc, hnangv se hnangv mbuo nyei fai hnangv. Taaih zoux biv hengx maah. Biv hengx, daaih nyei hengx maah, nyei gauh kuv fai kuv maah orqc. Nyei guaa naaiv, nyei gaax ninh mbuo guaa. Jorqv dorn zungv daaih nyei fai maaih guaa hnangv nor. Biv hengx. Yietc dauh nyei hengx naaiv, yaac gauh kuv kuv maah. Nyanc maah, nyanc maah, nyanc maah lorh lorh, mv gaengh buangh jiex yie meih hengx guaa mbuo nyanc se. Zuqc nyei gaax yie mbuo nyei Sapa nyei guaa, yie mbav saatv nor. Yie gorngv hlo maah, yie gorngv faix hnangv. Mv dauh muoz yie buatc haaix jaax meih yiem wuov Jiex Nduoh Nyaic nor zeiz, yiem Nduoh Nyaic wuov aqv. Nzuqc jauv ninh mbuo aqv. Nyanc lo maiv gaax nyanc maah. Nyanc. Kuv mienh muoz. Naaiv mbuo gorngv guaa maeng nor wuov. Nyanc loh. Ih hnoi maaih daaih maaih guaa dorh jienv nzuqc daaih wuov. Yie caux naaiv dangh mbuo yaac zuangx duqv guaa, yie mbuo yaac zuangx duqv. Aengx maaih laaix, biauv aengx maaih laaix. Nor dorngc naaiv, lauh deix mv dauh, lauh deix mv dauh aqv, mv deix ndau buatc maaih mienh camv nyei naaiv mienh muoz. Mv deix mv kaux maaih ndoih. Baac jaax ziouc mbuo mangc wuov. Caux naaiv ninh nor aqv. Mv daic lorqc. Daic ninh mingh mv duqv lorqc. Nyanc haic haaix nor, nyanc haic yie mbi guaa haic nor. Yiem hnangv. Gauh kuv deix massage nyei fai? Fai ziux naaiv mbiaatc nyei. Maaih deix mienh gorngv zuangx fai ziux mbiaatc naaiv haaix nor nor. Yie caux naaiv mbuo ganh yiem massage mienh daaih naaiv fai maaih camv dauh deix aqv. Ih hnoi daaih maiv ganh aqv. Ndau naaiv meih nyei nyaang oc. Massage mienh zuqc gouv mbuo gouv hnangv yie mbuo naaiv bung aqv oc. Yie mbuo nyuoqc maaih deix massage mienh wuov, buatc ninh mbuo mingh wuov zoux mbuangz wuov zorng-zuqv jiex hnangv yie mbuo wuov naaic, buatc ninh coux coux laaix deix waac. Yiem massage. Meih mbuo naaic ndiev zoux mbuangz laaix deix ninh jaaix fai? Da'bei mienh oc, nongh auv mingh gorngv maaih 10 kuaaiv loz nyaanh daaih buov naaic jaaix nyei fai? Tùy theo nzueic nzueic oc. Nyei caux naaiv nongh mienh yaac gorngv ga'jaaix. Mienh ga'maaih nyaanh. Mienh nongh nyei nziec maaih 40, 50 kuaaiv naaic mbuo mv gaengh gaax dienc laaix. Hnangv meih wuov naaiv nyaah mingh. Ndau dauh nyaah, meih heuc zoux nyaah? Nyaah muoqv maaih haaix nyungc? Biauv naaiv, baav liuz juangc naaiv. Yie biauv yaac maaih, maaih nyei gaax meih mbuo maaiz deix. Yie se hnyangx nyei mv maaih, ih hnyangx naaiv yaac zuangx duqv maaih nyei. Hnangv naaiv yie biauv naaiv mbuo gorngv nqox daaih jaaix nyei fai? Meih nyei, meih gorngv meih. Nongh janc. Mv baac yie mbuo yie deic-bung yaac nongc aqv, baac maaih mienh gorngv oix nongh janc naaiv janc maiv ninh haaix nor. Wuov corng daaih nongc. Janx-Beiv oc. Baac mienh daaih camv nor nongc janc, beiv duqv janc nyei se jiex mbuo mienh maaih haaix nyungc ganh nongc fai mv nongc fai haaix nor. Mienh jiex jaax daaih fih hnangv. Nyei nor janc naaic ninh haih gorngv mbuo mienh waac nyei. Yietc laanh gorngv jauv waac. Nyei maaih oix hemx ninh, nyei maaih nongc mienh waac hemx ninh hiuv maah. Mv hiuv naaic guanh mv mun zaah. Oc, mv hiuv naaic mv mun. Jaa-maanc nyei guaa wuov oc. Zorqv nyaah bun daaih. Nor maah, nor maah. Meih mbiev mienh ndau maah mbiev. Tiuv. Da'hoi nzuonx daaih nyei, guenx daaih nyei mv zuqc nongc aqv, mv nzungh aqv, nongc oc. Ndau maaih ciev kang mienh aqv. Daaih yie jiex ndau maeqc kang oc. Maeqc kang naaiv maaih mienh nyei. Mv baac ih hnoi naaiv mv zeiz tuix mbeix zuqc nyanc oc, maiv mienh camv oc. Alo, alo, daaih naaiv yie mbuo nyei spa hei maaih ga'naaiv nyei fai? Yiem naaiv ndiev naaiv haaix nyungc ziouc maaih, haaix nyungc maaih duqv cuotv nyaah. Yie naaiv maaih oc, mbuo ziex dauh muoz. Maaih kang, mbuo zungv mienh. Maaih ziex nyungc huoc nyei. Naaiv biauv zaaix oc. Deix naaiv se biauv zaaix wuov janc nyei. Wuov zorqv janx nyei daaih maaih fai? Naaiv mv deix naaiv zungv janx nyei. Và cháu tưởng cái này là của bác bên này, bởi vì cháu tưởng là của người Dao, hóa ra là của người Kinh. Cháu tưởng người Dao khác trồng được như này là giỏi quá rồi đấy. Ndau nyungc ndau juoh mbuo, mv zeiz juoh ndau oc. Maaih naaiv oc. Naaiv hnangv naaiv nyei. Domh mbiaeqc, dongh mbiaeqc. Haaix nyungc mbiaeqc nor? Dongh mbiaeqc. Naaiv haaix nor nyaah nyaah? Jiuc orv zouv oc. Mv maaih orv nyei mv benx nyaah naaiv. Orv, naaiv dongh wuov mbuo gorngv guv saah naaiv wuov haic. Ga'naaiv oc mienh muoz, maaih mienh mangc duqv buatc jiex nyei fai? Gorngv dongh mbiaeqc naaiv. Zuov fietv daaih benx nyaah nyaah. Yietc zeiv naaiv mbuo qiex 10 cin. Gaengh nyei jiex baeqv duqv ninh se kuv fai mv kuv oc. Gaam nyei, gaam nyei fai haaix nor? Gaam nyei. Oc, maaih camv hnangv lorqc mienh muoz. Deix janx oc, janx bun miuc aqv, naaiv weic huoc nor. Nyei huoc gauh camv deix mbuo mienh nyei. Maaih lai, norqc dorn lai nor waac, norqc dorn lai dorh nor hoc. Deix ong caic, deix nyungc hiuv. Nor maaih jiex, deix sutv. Sapa naaiv oc, nduov maaih ziex nyungc mienh, ziex nyungc janx naaiv, janx zeiv-zeiv, janx ba'ei, janx zei, janx bun miuc. Ninh maaih ziex nyungc janx naaiv, ih hnoi nor ba'lienh lienh gapv zunv daaih naaiv maaih huoc maaih camv nyei. Nyiemv norm kuv gorx lorz mienh muoz. Houh oc, houh, houh. Naaiv hiuv hoc naaiv taux ziangh hoc nyaanh la'anc nor waac, loz-zuov aanx deix aqv. Mv baac deix dorh mienh muoz waac, nor se zungv maaih dorc nyanc nyei. Yie dorh mienh muoz mingh nyanc gaax yie mbuo naaiv nyei Sapa nyei buonv nyei se haaix nor. Mbuo cauv hnangv. Yie mv baac yie mbuo haiz mv deix dorngx naaiv nyanc deix mv nangc kuv, mv kuv oc. Naaiv ninh maaih nitv, naaiv ninh mbuo hei zoux mbiauz, zoux jai laaix deix naaiv cie nzing haiz mv kuv. Deix yie cauv hnangv, cauv hnangv.